Kocek. Nyaring lah. Nyaring ai nang kada tuli. Ayo dulu ulun nah sambil barokok. Ulun bae bakisah sambil barokok karena paguruan ulun kaya itu jua. Dan ulun paramisi mohon maaf, bakisah ni kada kawa lawas, paling lawas 8 jam. Akur aja kalo. Pokoknya bila sampian hakun haja manunggui sampai tuntung kisah. Dan seandainya nanti dalam penyampaian kisah ada terdapat humor, anggap haja itu pang sebagai hiburan. Akur kalo? Jadi bila ada humor dalam kisah, anggap itu sebagai hiburan. Jadi ulun kaina bakisah sambil lucu-lucu, akur aja kalo? Nah, jadi ulun barang sambat ja lagi mun pian hakun. Dan ulun jua bakisah kada kawa badiri lawas. Latihan ABRI kada lulus. Jadi ulun badiri, baduduk, minum, barokok. Ai ada lah. Ini ulun kada banyak jua lagi rokoknya nah. Delapan bilah lagi. Ulun bila habis rokok delapan bilah ni ampih bakisah. Sabab ulun bila bakisah kada barokok hilang jaringan. Lo kada basinyal lagi. Satumat lagi nah. Bismillahirrahmanirrahim. Kada bamula kada ulun minum babismillah. Susu kawan ai. Kantal susu nang nyaman ini malam. Munnya susu tu kantal biar kada diminum. Guliming gin nyaman. Tapi susu cap nona. Jangan susu kelimir. Nang kantal. Kada landung jua hari. Nya jam 10 hanyar. Mun ulun bakisah 8 jam subuh hanyar bulik. Mun pian hakun aja nunggu ai sampai tuntung kisah. Tapi mun pian bulikan siapa nang dikisahakan? Batuhuk ungang ulun di panggung saurangan garunum-garunum. Ayo kita bamula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kakanakan wara nang manyahut. Nang tuhanya kurihingan wara. Tauntung kakanakan. Padahal pentingnya pahala kelak di akhirat sesudah kita mati. Seandainya sampian mau membuka mulut menyahut salam, berarti sudah mendapatkan satu nilai pahala wajib tanpa modal. Kan kada ngalih kita mencari pahala. Yuk, sama-sama kita ulangi sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, ma dasar kakanakan bahabis. Asa guru tiga ulun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Kembali kita ucapkan puji syukur ke hadirat Allah. Pada malam hari ini, kita masih diberikannya suatu nikmat, izin pertemuan, Yang mana ulun mencoba mengungkap sejarah kisah yang ini terjadi pada 14 abad yang lalu di wilayah negara Timur Tengah. Kan, jadi kisah ini, Pak, terjadi di wilayah Timur Tengah. Mun ulun kisahkan kisah di Salungau, pian tahuan. Mun kisah Timur Tengah, siapa nang tahunya? Wilayah Timur Tengah itu, Pak ai, luas. Negara-negaranya banyak. Mulai Mekah sudah termasuk Timur Tengah. Madinah, Syam, Yaman, Kanaan, Timur Tengah tarus. Palestina, Israel, Iran, Irak, Iruk, Timur Tengah tarus Iruk tuh. Cuma ulun Iruk nih kada tahu ini di manakah bediam. Jar habar di Muara Gambah bewarung. Nah, tahu nah. Iya jua sako. Riwayat kisah ini terangkat di antara kota Madinah dan Mekah. Antara kota Madinah dan Mekah itu jaraknya lebih kurang 460 pal. Ujar, kada suah pang maukur. Di tengah-tengah antara Mekah dan Madinah, di situ ada sebuah perkampungan yang bernama Kampung Abwa. Lain Aqua lah, Abwa. Di Kampung Abwa itu pernah baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tinggal, dibesarkan oleh Halimatus Sa'di. Wah, kakanakan. Di perkampungan Abwa itulah terjadinya sebuah cerita kisah. Terangkat sebuah keluarga susah. Jenis kelamin laki-laki ialah yang bernama Muhammad Sidik. Wan bagusnya ngaran Muhammad Sidik. Makanya kalau orang-orang Arab itu, Pak, kalau biasanya baanak lalakian, mengarani anak diawalinya dengan nama Muhammad supaya menjadi pahala, sunnah jadinya. Nah, kita kadang-kadang ngaran maikuti zaman. Di zaman musim artis, melihat anak pinda lamak ngarannya Shahrul Khan. Bila melihat pinda kurus, Jablay Khan. Bila ruku pajah, Nyala Khan. Melihati zaman. Riwayat kisah ini, Pak, Muhammad Al-Sidik, nya supaya nyaman dipanggil ringkas Sidik. Sidik ini seorang anak hidup sebatang kara, hidup dalam keadaan susah, miskin dalam keluarga. Kaya apa nang miskin keluarga? Miskin keluarga ini abah mati, mama mampus, dangsanak konyol berataan, hidup sebatang kara. Miskin dalam kehidupan. Jangankan punya gedung, rumah, punduk pun nggak punya. Kasihan deh lah Muhammad Sidik. Karena Muhammad Sidik kada baisi tempat tinggal, di mana ia tidur? Terkadang di masjid, terkadang guring di langgar. Tidur di masjid, Guring di langgar. Tidur di masjid. Guring di langgar. Kada baisi rumah. Masjid, langgar. Masjid, langgar. Kasihan deh lo Muhammad As-Siddiq. Rupa-rupanya Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kepada Siddiq seorang jodoh. Siapa jodoh Muhammad Siddiq? Ialah yang bernama Siti Zainab. Uma, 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 Siti Zainab jua orangnya miskin pada Siddiq. Akhirnya jodoh ni dasar kaitu, Pak ai, berpasang-pasangan. Lihati ha musang tu maulah babini itik. Paling kada nang bini macan dahan. Sesuai ngarannya. Anak gubernur. Kada harapan mambiniakan lawan anak tukang pintul. Paling kada nang laki pejabat. Seimbang. Contoh di kampung kita ni aja nah. Bila nang bini tu guru, nang laki paling kada pegawai. Akur ngarannya. Lain di zaman bahari, zaman Nabi Adam, itu pernikahan adil. Karena Nabi Adam itu mengatur supaya anak keturunannya hidup merata. Misalnya, nang sugih dinikahakan oleh Adam lawan nang susah, lalu kehidupan merata. Nang tinggi dinikahakan oleh Adam dengan yang rendah, lalu anak bagus semampai. Ya, selamat jalan. Kami ni pang anu ding ai baacara pinggir timbuk. Handak di pahumaan banyamuk. Nang lamak dikawinakan, dinikahkan dengan yang kurus, lalu anak sedang. Yang hirang dinikahakan dengan yang putih, lalu anak timbul hitam manis. Han bagus. Adam menghendaki keturunan cucunya supaya kehidupan merata. Sekarang kada lagi, pernikahan kada adil lagi. Bila sugih, sugih musuhnya. Bila hirang, hirang musuhnya, batu bara anaknya. Bila putih, putih musuhnya, bersih anaknya. Han jadi pernikahan wahini kada adil lagi. Nah, lalu kita lihat Muhammad Siddiq dengan Siti Zainab. Di waktu menjalin perasaan cinta dan kasih sayang, ingin melanjutkan pernikahan, terhalang oleh undang-undang Arab. Apa undang-undang Arab? Kalau di Arab itu, Pak, ya, ingin melaksanakan nikah, lalakiannya harus menyediakan gedung pernikahan atau rumah punduk haja kah kawa nikah. Lain kita di Indonesia undang-undang republik. Kalau di Arab itu, Pak, kerajaan nang mengatur, Islam undang-undangnya. Makanya di Arab tuh bilanya mancuntan, tatak tangan. Handak hukum Arab ka Indonesia, nu kami tu di Barabai kira-kira saparu ada nang kada batangan lagi. Di sini kira-kira kurang labih. Kalau misalnya zina di Arab, rajam. Mun kami di Barabai zina, nyaman. Itu, Pak, undang-undang di Arab tu inya Islam nang mengatur. Lalu Muhammad Siddiq dengan Siti Zainab ingin melaksanakan nikah, ujuk-ujukan handak nikah kada kawa, kada baduit. Menjadi buah bibir pemandiran di masyarakat. Yat, Siddiq lawan Zainab, ka hulu, ka hilir, ka sana, ka mari, ka situ, ka sini, baduaan tarus. Amun kita hijaakan, kalau kaina malam turun gerimis, singgahannya kaina di gardu. Satrumnya banar ha Zainab ulih Siddiq, jadi dusa kita sakampunganan. Nah, ini Pak ai masalah dosa. Satu ekor kerbau berkobang, semua kana lumpurnya. Makanya Pak ai, ulun pesan, pelihara kita di kampung masalah zina. Karena zina ini Pak ai, inya wara nang nyamannya. Sakampungan dapat Pak ai bagian dosanya. Lalu masyarakat mun kaya itu, ujar RT, kita ulahakan ai punduk sidik supaya inya kawa manikah, ampih kita badosa sakampungan. Ulahakan urang punduk. Homa diulahakan urang punduk Pak ai, dua dapa sagi empat. Kada urang hakun bungul baganal-ganal maulahakan. Cukup untuk persyaratan nikah aja badai am. Sudah diulahakan punduk, kawa nikah Muhammad Sidik dengan Siti Zainab. Jurungi urang kalambu. Homa kalambu jua julungi urang kaya tabala ganalnya. Hai, tabala tu adalah nang muat badua. Bila badua barabah, sabalah saurang tangan mangaluar. Dihantamnya lih Sidik batumpang, nya rata kalambu. Begitulah keadaan Muhammad Sidik dengan Siti Zainab. Walaupun hidup dalam keadaan susah, namun Muhammad Sidik berumah tangga dengan Siti Zainab dalam keadaan sakinah, mawaddah, warahmah. Jadi kita rohoi rahayu. Karena rumah tangga yang selalu mendapatkan predikat rumah tangga yang bernilai mawaddah warahmah itu, Pak, rumah tangga yang didasari dengan kesabaran. Jadi rumah tangga yang bahagia itu, Pak, dilandasi dengan kesabaran. Kadang-kadang kita tuh berumah tangga kada sabar, hancur rumah tangga. Melihat tetangga sebelah beli sepeda motor baru, istri abut minta dibelikan sepeda motor baru. Kada melihatkah pancarian laki mencari kuduk? Kawalah laki nukarakan sepeda motor. Kada sabar, akhirnya bubar rumah tangga. Kadang-kadang terpengaruh lingkungan, kada sabar, bubar rumah tangga. Jadi rumah tangga yang rukun, rumah tangga yang rokok. Lalu kita lihat rumah tangga Muhammad As-Siddiq dengan Siti Zainab. 6 bulan kemudian, Muhammad Siddiq berumah tangga dengan Siti Zainab, diuji, dicoba dengan kesusahan hidup. 6 bulan Muhammad Siddiq berumah tangga dengan Siti Zainab, jangankan manukar piring cangkir sabuah, nang ada haja patah pacahan. Ai napa bulikan kah? Bulikan kah? Mun bulik baimbai. 6 bulan keluarga Muhammad As-Siddiq berumah tangga dengan Siti Zainab. Zainab tali kutang pagatan. Muhammad Siddiq salawar panjang jua jadi salawar handap. Rupanya rabit tatak, rabit tatak. Zainab jua tali kutang pagat ganti lawan rumput Jepang. Kasihan, kada kawa mangganti. Susah. Nah, lalu kita ringkas kemudian setahun. Setahun kemudian, tihang punduk sudah mulai paculan. Tungkat patahan. Kada kawa mangganti. Akhirnya punduk gantung ngalih Muhammad Siddiq di atas kayu. Jadi kada memikirakan tungkat lagi. Balik kada wani lagi urang malibas jalan situ. Kaya sarang kararawai rumah. Bagantung di punduk. Oh, ma Muhammad Siddiq. Rupa-rupanya Muhammad Sidik di waktu malam ari barunding bapandir lawan istrinya Siti Zainab. Jar Muhammad Sidik, "Ding, Jai, kita sudah 2 hari kada makan. Aku khawatir lawan ikam, Ding ai, kalu-kalu ikam kada sanggup menghadapi ujian seberat ini." Ujar Zainab, "Ka, untuk sempian ketahui, ulun kai rela berumah tangga lawan sempian. Paribasa biar tidur beralaskan bumi, berbantalkan akar. Ulun ikhlas kai berumah tangga balaki lawan pian, asalkan pian tetap setia lawan ulun. Ulun kai sayang lawan pian." Han, 2 hari kada makan, bapandir laki bini masih normal, sempat haja bercumbu mesra laki bini. Coba mun kita sawat 2 hari kada makan, bapandir dadarapan lagi sampai bacium, sambil batampar ta. Cobaan ha. Inggih jar Muhammad As-Siddiq. Jar Muhammad Siddiq, "Ayu pang kita batawakal." Jar Zainab, "Batawakal napa, Ka?" "Cuba-cuba pang kita ni batawakal mancari urang pintar, urang alim lah. Batakun, kalu-kalu bisa memberikan cara, jalan, cara bagaimana kita supaya hidup nyaman, hidup bahagia lah." Nah, jar Zainab, "Bagus ai, Ka ai, kita batatakunan urang alim. Siapa tahu bisa memberikan jalan kita berusaha apa misalnya agar kita supaya hidup kaya lah." Baisukan ari Zainab dan Muhammad Siddiq turun pada punduk mancari urang pintar, mancari urang alim untuk bertanya kalu-kalu ada bisa memberikan pendapat. Terus Muhammad Siddiq dan Siti Zainab arah ke Kandangan sana. Pas batamuan rumah, katuk oleh Muhammad Siddiq. "Assalamualaikum." Pas takatuk rumah dukun palsu. Kada menyinggahi dukunnya. Duduk baroko dukun. "Assalamualaikum." Kada menyinggahi dukun. Baroko aja tetap. Silak oleh dukun dinding jendila. "Oma," jar dukun, "nang datang ni sakit pada aku. Jadi duit jua kah," jar dukun, "pacang ni nih." Biasa pulang duduk dukun. "Assalamualaikum." Tatap kada menyinggahi dukun. Inya dukun ni baik kurang labih lawan tukang urut tu, kurang labih. Tukang urut tu pas sama. Bila nang datang baurut basapida sisirangan, capal basambung, topi barumbai, baju batulisan jablay. Tu tukang urut lu macam-macam ja alasan. Tangan lah sakit, ubat urut lah habis. Tahu pacang 3.000-annya memberi. Kaitu jua dukun ni, jar dukun jadi duit jua kah ngini. Tapi dukun ni ingat pepatah. Jar dukun, dalam laut, dalam sungai kawa diukur. Kalau dalam salawar siapa yang tahu? Wan dukun jua handak baparibasa, ujungnya luput. Bukai li dukun. Cit. "Masuk," jar dukun. "Iya," jar Sidik. Masuk Sidik dengan istrinya Siti Zainab. Duduk, dukun baroko aja tu. "Aku ni," jar dukun, "handak batakun lawan ikam nah. Ikam badua datang ka sini ni nangapa maksud tujuan?" Sidik dan Siti Zainab bakisah tentang setahun lamanya berumah tangga dengan Siti Zainab, belum pernah merasakan kenikmatan hidup, belum pernah merasakan kenyamanan hidup. Intinya jar sidin, adalah kami ini pacangan sugih, pacangan kaya. Nah, dukun. Mamikirakan dukun. Dalam hati dukun, padahakan ada ikam ni pacang sugih, jalannya kaya apa? Jalannya mana? Padahakan kada ada pacang sugih, kada jadi duit. Nah, dukun tuhuk jua bapikir. Jar dukun, malihat pang tangan ikam. Sorong Ali Muhammad Sidik tangan. Pariksa li dukun tangan Sidik. Oh, sakalinya tangan Sidik nah babigi-bigi di sini nah. Nah, jar dukun, ada ikam ni pacang sugih, ada. Ada ikam ni pacang sugih. Cuma jar dukun, ikuti petunjukku. Insya Allah, jar Sidik. Nah lah, jar dukun, ikuti petunjukku bila ikam handak sugih. Seandainya ikam ini tani, bahuma lah jar kita, jangan tanggung-tanggung di 300 hektar. Dan jar dukun, seandainya ikam ni bakabun, para kah, gatah kah, atau gatah unggul atau sawit, jangan tanggung, 600 hektar. Kalau parlu jar dukun, tambahi lagi bisian amas dudua pikul. Jual samuaan, insya Allah ikam jadi urang kaya. Manggatik Jainab nu Sidik. Napa jar? Bulikan. Napa gerang? Bungul pada kita. Ujar Jainab, mun kaya itu kada badudukunan gin urang bisa. Turunan Muhammad Sidik lawan Siti Jainab, han jar dukun kada jadi duit jua. Rupa-rupanya Sidik dan Siti Zainab kada pernah berputus asa. Turun lagi mencari orang pintar, terus lagi mencari orang alim. Turun lagi, cari lagi. Cari-cari, turun lagi, cari turun, turun bacari, cari-cari, bacari turun. Akhirnya nang ngaran cangkal mencari, pas takatuk rumah urang nang alim bujur-bujur. Atau, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Dik, masuk, Dik." Han, ujar Sidik, "Jai, napa tahu ngaranku?" Ujar Jainab, pakaya urang alim tu hawas. Mai, jar Sidik, amun hawas basupanan kita nah. Napa gerang, jar Jainab? Nah, kan kita malam tadi tiga kali bahantam. Nah, banaran ka ai nah. Maka ulun jua kada sing cawatan. Zainab masuk jua. Nah, ka tahu ka ai ngaran ulun. Masuk haja Sidik, kada papa, supan satumat. Nang panting kita suksis. Masukan pai Zainab lawan Muhammad Sidik. Dikira Zainab urang alim tu pai hawas ka dalam cawat. Urang alim tu hawas dalam segala ilmu. Kadanya hawas kada dalam salawar. Sidik, Zainab ni salah pangartian. Jar urang alim ti, "Duduk." Duduk Zainab dengan Sidik. Ujar urang alim tadi, "Sidik kan ingin kaya." "Ya." "Zainab ingin sugih." "Nggih." "Bagus. Kalau Sidik ingin kaya, Zainab ingin sugih, Zainab harus sabar. Dan ikam jua Sidik harus tabah. Risiku ditanggung oleh Zainab." Jar Zainab takadi aku. "Kayapa?" "Insya Allah," jar Zainab. Ujar urang alim tadi, "Kalau Sidik handak kaya, Zainab ingin sugih, Risiko ditanggung oleh Zainab apabila Zainab hakun mambiniakan Muhammad Sidik, di dunia sugih, di akhirat masuk surga. Bila Sidik menikah siang, malam jadi orang kaya. Bila Sidik menikah malam, siang jadi orang kaya. Manggatik Sidik nu Zainab, hakuni. Jar Zainab, bungul. Urang alim kaituan jar Zainab. Akhirnya paai turunan pada rumah urang alim. Di tengah jalan, di perjalanan, Zainab ditiwas oleh Muhammad As-Siddiq. Nah, ding lah, ikam jangan salahakan aku mun ikam kada percaya lawan ucapan orang alim. Bila kita hidup terus-terusan begini miskin susah, makan ha baras raskin tu baumuran. Pakai ha kutang nang kada sing talian tu. Ikam jangan menyalahkan diaku lagi lah. Ujar Siti Zainab, aku kai bukannya kada percaya lawan ucapan urang alim. Ulun tu percaya aja lawan ucapan urang alim, dan ulun nang ulun khawatirakan tu kalu-kalu kaina sampian sudah jadi urang kaya, lupa akan diri, lupa akan kewajiban, lupa akan segala-galanya. Kaina pian karena merasa sugih, malam Minggu tahabii, malam Sanayan pian di kafe, malam Salasa di warung jablay, lupa akan kewajiban lawan tetangga, kaina pian kada tahu-tahu lagi. Ujar Muhammad Sidik, ding, aku bajanji lawan ikam nah. Seandainya aku kaina menjadi urang kaya, dua aku bajanji lawan ikam. Pertama, ikam istriku satu-satunya yang berada di dampingku. Apabila ikam kaina bini anum kutukarakan amas sagram, ikam kaina seton. Bila bini anum tadi kaina kuulahakan rumah sabuah, ikam 200 buah. Nah, bagus haja Zainab mun kaya itu janji pian nah. Janjiku nang kedua, bila aku sugih, anak yatim, urang tua jumpu, semuanya kutampung. Dijamin kehidupannya, suruh baibadah aja lagi. Nah, jar Zainab, mun kaya itu baik ai janji pian nah, ya. Siapa nang hakun balaki lawan Sidik? Aku malakiakannya. Siapa kira-kira nang hakun balaki lawan Sidik? Mana susah, mana bamadu, babini bahasa mati anak urang wara banar ai lagi. Cuman Siti Zainab demi kepentingan hidup kaya, hidup nyaman, sugih kaya urang, akhirnya terpaksa Zainab turun tuju ka gambah. Ada bibinian di palatar, nama ayam lokah. Baruku urangnya. Disinggahi ulih Siti Zainab. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maaflah, aku handak batakun. Napa gerang? Pian handaklah balaki? Ikam ni salah alamat. Batakun handaklah balaki, aku ni bibini. Takuni pang bibinian nang ada-ada ni nah, adalah nang kada handaknya balaki. Kira-kira handak balaki barataan. Jangankan bibinian, bancir aja handak balaki. Ikam ni salah alamat. Ujar Zainab, maksudku kada kaya itu pang. Maksudku mun ikam handak balaki, pa ada urang handak babini. Oh, kaya itu kah. Siapa gerang nang handak babini? Aku mamilih jua handak balaki ni, kada sambarangan balaki. Talaki biawak leh aku. Pacang guring padang bamban wara. Nah, maksudku tu jangan mamilih pagawai, jangan mamilih urang sugih, jangan mamilih nang bungas. Oh, kaitu kah? Siapa garang, siapa garang nang handak babini? Ikam tahulah nang bangaran Muhammad As-Siddiq. Nah, tuhuk maingatakan. Siapa Muhammad Siddiq nini? Maingatakan. Nah. Iya, ingat ai nah, ingat ai. Muhammad Siddiq ni satahu aku di kampung sini urangnya babinian, iyalah. Iya ai. Uh, kada hakun aku balaki lawan Muhammad Siddiq. Lihatanku nang bini Zainab, kada tahu pada Zainab nih. Mulai dahulu sampai wayahini karudungnya tu tatap haja kada bagagantian, tatap nang barian patriot tu karudung. Uma jar Siti Zainab nah di wadah urang bahadapan. Siapa nang hakun balaki lawan Siddiq, mana susah bamadu ha pulang. Lalu kita singkat riwayat, sabulan Siti Zainab mancariakan bini sagai Muhammad Siddiq kada baulihi. Takisah di waktu antara magrib dan isya, rupanya gerimis turun. Di muka pintu gubuk Muhammad Siddiq terdengar suara ketukan, suara salam. "Assalamualaikum," jar Siddiq. "Deng, bunyi ada urang mangatuk pintu, bukai." Jar Zainab, "Jangan dibubukai, kaluku labai. Nangapa nang dijulung?" "Nah," jar Siddiq, "jangan baru buruk sangka. Kalu urang basaruan bahaulan kah, basaruan basalamatan kah, batuhuk kita kanyang." Nah, jar Zainab, banar juga. Bukai ulih Zainab. Iit. Ternyata seorang perempuan yang masih muda belia menadahkan sebuah tadahan tangan meminta, "Adalah di sini makanan barang sesuap atau air barang seteguk?" Han, jarku. Nangapa nang dijulung? Julung kutangku nang kada sing talian nih. Ujar ini si pengemis, "Iya, kada papa mun kada ada baisian barang makanan." Ujar si pengemis ni, "Karena arinya sudah malam, lagian gerimis turun, bulihlah aku umpat berteduh, beristirahat di rumah ni." Ujar Zainab, "Mun ikam handak baistirahat ha di sini, biar handak bagana sabulanan kada papa. Nang panting kita pamakan cari masing-masing." Masuk ini si pengemis ke dalam rumah. Setelah masuk ke dalam rumah, manggatik Siddiq lawan Zainab. "Jai, takuni pang, urang mana tu? Siapa ngaran?" Babisik. "Kalu inya hakun balaki lawan aku." Babisik ja si nang kuyan. Akhirnya ditanya, ditakuni ulih Siti Zainab, "Deng, ikam siapa ngaran?" "Ulun Fatimah Az-Zahra." Wan bagusnya ngaran, Fatimah Az-Zahra. "Ikam urang mana? Handak ka mana? Datang di mana?" Oh my, tatakunan langkap nang kaya polisi ha. Ditanya nang kaya itu pai, ini si pengemis menangis. "Ulun tanpa ada arah dan tujuan. Umpama ulun diibaratakan sebagai debu yang beterbangan, di mana angin meniup, di situlah keberadaan ulun. Ke mana kaki melangkah, tangan melimbai, di situlah adanya ulun. Uma, jar Siti Zainab, kami ni asa susah nah. Ada haja lagi nang susah pada kami. Kasihan dih lo Fatimah Az-Zahra. Pandir ka pandir, pandir ka pandir, lalu Siti Zainab manakuni dengan Siti Fatimah Az-Zahra. Ujar Zainab, "Ding, kam handaklah sugih?" "Siapa nang kada handak sugih? Cuma," ujar Fatimah, "caranya kayapa?" Diceritakan oleh Zainab tentang setahun lamanya berumah tangga dengan As-Siddiq sampai, ya, selamat jalan, selamat jalan. Sampai dikatakan oleh orang alim, bila hakun balaki lawan Muhammad Siddiq, siang menikah, malam jadi orang kaya. Hai, malam menikah, siang jadi orang kaya. Kayapa? Ujar Fatimah Az-Zahra, amunnya nyata haja sugih, ayuha aku balaki lawan Muhammad Siddiq. Tapi bila kada sugih, kada hakun aku bamadu lawan ikam ni. Guring nang bagimana, sarang kararawai ni rumah. Sarakakan aku. Manggatik Siddiq. Ujar Siddiq, "Ding, cari pangulu jan. Aku manikahinya malam ni, sugih-sugih kada-kada. Nang panting malam ni kuhantam dahulu." Wan Siddiq. Demi kepentingan kaya, Zainab langsung mencari pangulu. Sampai ke rumah pangulu kada basasalaman lagi Zainab. Langsung haja ketuk rumah. "Pangulu! Pangulu! Pangulu, pangulu! Pangulu!" Pangulu kada mahirani. Pangulu lagi makan tanggung. Handak barangkat badiri mambukai lawang, iwak hantamnya kucing. Kada dibukai, lawang hancur gandahnya li Zainab. Timbul akal pangulu. Cap, tangkap kucingnya, gindong, bawa mambukai lawang. Buka lawang oleh pangulu. Pangulu bakilikan kucing. "Ai," jar Zainab, "pangulu baanak kucing." "Bungul," jar pangulu. "Aku ti pa Zainab ai, ikam mangatuk lawang tu pahin makan. Handak kubukai lawang, iwak hantamnya kucing." Han, jadi pa bila inya kucing tu macal, jangan iwak nang ditodongi, kucingnya dipasung. Munnya kucingnya kada dipasung, tatap ai dihudurnya. "Nangapang," jar pangulu bagasak-gasak manggatuk pintu. "Panting bangat kah?" "Nah," ujar Zainab, "ada urang handak nikah." "Nah," jar pangulu. "Shh, baranaian kita. Aku bakisah dahulu nah," jar pangulu. "Aku ni," jar pangulu, "wayah ini sambatannya wara ai pangulu. Manang ada manikahakan urang, aur naib ha. Aku ni ja nang paribasa urang katutut makan kacambah. Buntut luput gitu, utang batambah." "Nah, nah, nah, nah," jar pangulu. "Baranaian, jangan tatalu hangkoi bapandir. Kaina kadangaran pa naib, habis aku dimamai naib." "Ayu ai," jar pangulu, "aku manjaminnya sama haja nyamannya jua." Kan pangulu. "Siapa garang," jar pangulu, "nang handak nikah?" "Tu urangnya ada di rumahku." "Pabila handak nikah?" "Amun inya kawa," jar Zainab, "secepatnya malam ini jua." "Nah," jar pangulu, "lebih cepat lebih bagus. Hutangan pun, punahan pacang hutangku di warung." Pangulu ni urusan duit tarus. "Tapi pangulu ai," jar Zainab lah, "untuk pian katahui, pa urangnya kada baduit." "Ah," jar pangulu, "mun kada baduit, parai ja nah bulik." Han, jadi pa ai masalah duit, urusan duit ni mulai zaman babahari. Bilanya pacang kada jadi duit di hadapan, parai. Nu kami tu haja pa ai nang kaya Kipayah tu. Mun sawat tiga kali kada baisi amplop, macam-macam tu alasan. Anu bapadah sakit parut tu, di hadapan tulak. Han, jadi urusan duit sampai ka mati, tatap urusan duit tu. Selamat jalan. Lanjut kah? Ayo, sahar bahahar masing-masing. Nah, jar Jainab pangululah untuk pian ketahui nah. Tu urangnya apa ada di rumah kok. Pariksa jam pian tu jam berapa sudah? Jam 7 nah. Ulun bari 2 jam pian waktu. Bila sampian kada hakun datang manikahakan, kusuruh bajinah di rumah. Jangan, jangan, jangan. Jangan, jar pangulu. Pangulu ni tahu di dusa. Seikung haja pai di kampung kita tu berbuat zina, sakampungan tu dapat pai imbasnya, dapat dusanya. Ujar pangulu, siapa nini nang hakun jadi saksi? Nang kada baduduitan. Cari saksi nang kada baduit. Turun pangulu. Cap tangkap tukang pindol. Jar pangulu, ikam hakun kah jadi saksi? Jar tukang pindol, munnya ada duitnya, ayu ha. Mun pacang kada jadi duit, aku jual pindol dahulu. Kada nang hakunnya, urang pacang kada baduit. Tarus pangulu bajalan, ada gardu kakanakan banyak. Eh, kanakan, eh. Ikam hakun kah jadi saksi nikah? Eh, jar kanakan, wahini apa jinit larang pangulu ai. Munnya ada duitnya, ayu haja kanakan, uma kada nang hakunnya. Jadi saksi nikah tu nang kada baduitan kada hakun. Dilihat oleh pangulu, kurang setengah jam, jam 9. Nah, iya am jar pangulu nah. Bila jam 9 ni kada ada baulih saksi, satrumnya am di rumah tu disuruhnya bajinah am Zainab. Badusa am sakampungan jar pangulu. Aku jar pangulu hari ini nah, daripada badusa sakampungan, baik aku haja saurangan jar pangulu nang badusa manyangganya. Timbul akal pangulu. Ada nang tuha, cap tangkap oleh pangulu. Nah, jar pangulu. Ikam hakun saksi nikah kah, hakun tampar kah? Pangulunya wani. Tapaksa nang tuha hakun mairingi. Akhirnya nikahlah Muhammad Siddiq dengan Fatimah Az-Zahra. Lalu kita lihat sejarah, benarkah ucapan orang alim, malam menikah siang jadi orang sugih? Bila siang menikah, malam jadi orang kaya. Lalu kita lihat sejarahnya. Hadirin rahimakumullah. Di malam pertama Muhammad Siddiq berbulan madu dengan Siti Fatimah, jam 4.30 subuh, Muhammad Siddiq manggarak anu bini anum. Ding, Fatimah, ayo bangun, kita salat, mandian, kita salat. Kada mahirani Fatimah. Garak pulang. Ding, ayo bangun, mandian, kita salat. Tatap kada mahirani Fatimah. Tiga kali, Pak ai, Muhammad Siddiq maajak untuk bangun, untuk sembahyang, kada hira-hiran. Lapas kewajiban kita tu. An jadi kita tu, Pak ai, seumur hidup sakali wajib maajak bini tu untuk sembahyang berjamaah. Kalau parlu kita jadi imam di rumah. Wajib. Bila inya kada hakun lagi, tu lapas kewajiban kita. Marasa kada dihirani, Muhammad Siddiq manggarak bini anum lalu manggarak anu bini tuha. Ding, Zainab, tuh madu ikam tuh garak. Kugarak kada hiran-hiran, kada manyinggai. On jar Zainab, makanya pian nih babini bagagasakan. Kada ditakuni urang mana, katurunan mana. Bursiah katurunan buhan Perancis kita. Iya am jar Muhammad Siddiq nini garak jan. Bilanya digarak kada hira-hiran, anu kan banyu panas tu simbur ai. Muar aku. Didatangi ulih Siti Zainab. Dipariksa oleh Siti Zainab, ternyata Fatimah Az-Zahra, inna lillahi wa inna ilaihi, mati. Nangapa ada Zainab bamamai, anu sidik. Han, pian talalu parcaya lawan urang alim. Bila siang manikah malam sugih. Bila malam manikah siang sugih. Ni napa? Malam manikah subuh mati. Ngarannya sengsara membawa sengsara. Mana kada sing duitan kita nih, kawalah isuk kaina mangubur jenazah. Jangan menyuruh urang mamandii kada baduduitan, suruh mandi saurang tu mayat bacabur ka sungai. Nabuk luang jangan menyuruh di urang, suruh bapatak saurang. Bamamai Zainab anu sidik. Ada sidik nih nang ngaran urang sabar. Dimamai ulih bini, ulih Siti Zainab, minuk haja baroko. Urang sabar. Tarus kah? Ayo kita lanjut. Jangan menyuruhkan tarus saurang bulik. Kita bila bulik kita sorak lah. Nyata ka rumah membunuh Yahudi. Bamamai Zainab anu sidik. Tapi sidik ni nang ngaran urang sabar, tanang ha sidik. Timbul pikiran jar sidik ni, kaya apa caranya nih manukupi jenazah nih, manukupi mayat baisi kain kadada. Ada kalambu, kena ulih sidik mancis cucul ka ampat buncunya, balingkun mayat dalam kalambu. Rupa-rupanya jam 4.30, kaum di masjid sudah mulai batarhim. Kabatulan kaum ni juriat bubuhan Kalua. Inya baucap aga pulang. Jadi batahrim tu ba ba su su subuh, ba ba subuh. Dadangaran urang ba ba subuh tuh, urangnya aga. Datang ulih Muhammad Sidik, gatik kaum, kaum apa? Kawalah batahrim tu bamandak satumat. Napang ja kaum kada kawa batahrim ni bamandak. Aku ni dik ai jadi duit kada batahrim ni. Aku saminggu sakali hanyar cair. Hari Jumahat tu pang dik ai. Napa garang habar? Adang dahulu jar sidik aku bakisah. Kisahakan, kisahakan jar kaum. Nah, aku mandangarakan baroko nah. Aku jar Muhammad Sidik malam tadi kaum ai babini ai. Babini? Dua nih. Iih jar sidik. Urang mana dik, urang mana dik? Bini ikam nang hanyar. Ujar Muhammad Sidik, aku kada tahu asal usulnya. Uma jar kaum waninya ikam. Babini nang kada tahu di asal usulnya. Kalu kita babini bubuhan Parancis banar ha. Masalah jodoh jar sidik, itu Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mengatur. Oh, begitu kah jar kaum. Tapi kaum ai, malam tadi aku babini subuh sial. Malam tadi babini subuh sial. Napa garang maksud ikam, Dik? Biniku nang hanyar tu mati. Uma, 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 Dik. Bararan ai, Dik ai. Ni pangararis lawan ikam ni. Mun urang tahu pada bini ikam nang hanyar tu mati, jadi pangriris. Berapa kali garang, Dik, ikam mahantam malam tadi sampai bamatian bini? Tapi kada apa-apa, Dik ai. Aku ni pisit haja jar kaum rahasia. Jadi berapa kali, Dik, ikam hantam sampai mati? Allah kaum jua manggamati. Ujar Muhammad Sidik, masalah kematian tu Allah yang mengatur. Tapi jar Muhammad Sidik, kawalah aku ni mohon bantuan. Bantuan napa, Dik? Tolong ai artinya habarakan di masyarakat ni nah. Tolongi aku besok penyelesaian jenazah dari awal hingga sampai ke penguburan. Pengumuman kaum di masjid, Pengumuman, pengumuman. Diberitahukan kepada seluruh masyarakat Desa Lungau bahwasanya bini Muhammad Sidik telah meninggal dunia. Bini Muhammad Sidik nang hanyar, lain Siti Zainab. Inya malam tadi babini, dihantamnya mati. Mati. Pengumuman sekian. Sekian. Ada nang handak ka langgar subuh, handak ka masjid, kada jadi, babulik kam mendangar kaum pengumuman sekian. Jar nang bini, nang apa babulik? HP kah tatinggal? Nah, kada dengar kah kaum pengumuman sekian? Wah, jar nang bini, urang tuha kada baadat. Kada marasa kah turun handak ka masigit ti mandi? Saurang nang bungul, kada dengar kah pengumuman kaum dua kali sekian? Eh, kah jar nang bini, mun kaya itu ayu ai. An sama hungangnya. Nah, lalu kita lihat penguburan antara yang sugih dan yang kaya dengan yang susah, yang miskin itu jelas-jelas berbeda. Kaum ni pai delapan kali maumumakan, banyak haja masyarakat tu nang bapadah kada mandangar. Siapa garangnya utuh ti? Nang mati, nang meninggal dunia ti siapa? Allah, jaminya utuh kada tahu kah? Aluh Japun ya, nang kana balawa 2 tahun itu nang meninggal. Anakku, jar inya utuh, caka aku tahu ti kada tulak ka hutan manurih urang mati ha. Apa? Delapan kali kaum maumumakan, bapadah kada mendengar. Inya urang nang susah meninggal, lain urang nang sugih. Oma, katuju urang mahurung, katuju haja. Nang disediakan urang minuman nang nyaman-nyaman, kopi mix, kopi luwak, susu, Sprite, kada katuju lah urang mahurung. Lain mun nang susah mati, gabin cap angsa. Rahi urang ka piring, ada tadua mambibit, ada nang maucapi, ganang ja urang nang dudi. Han, susah. Amun nang kaya mati wana barihun bawaan. Nini ja kada urang kada lawan arwah mama. Sapupu 16 kali lawan arwah mama. Han, inya urang sugih belum mangaku kula ha. Ya, selamat jalan. Kaiannya pai, urang nang susah ngini mati, manarahakan batur haja urang kulir. Ada butul pantat haja kurang bujur batis, ada butul malaga handak kurang bujur kapala. Imbai urang jinit dua kaping pula. Datakannya ja urang kaina hantunya kaluar mabuk. Amun nang sugih mati, oma nang haji-haji umpat maatar ka kubur. Bagagamat lah maangkat mayat tagantar kaina. Aujubillah. Amun nang susah imbah capras, nah lincai lagi. Limir mayat di bawah. Oma, urang sugih tu pai malam haja badarau bacaakan Quran. Nyaring baca Yasin. Nyaring haja imbah nah sajuta saurang. Mun nang susah siapa tukang barii? Bagagasakan baca Yasin. Yasin wal Qur'anil hakim, sadaqallahul azim. Bulikan. Di kubur haja, "Oi, oi, oi," jar urang. "Cangkul tinggal." Biar ja kaina isuk maambil. Tahu pacang kada jadi duit. Begitulah cerita kisah. Benarkah ucapan urang alim malam menikah siang sugih? Kenyataannya malam menikah siang sial. Lalu kita ungkap sebuah riwayat, takisah saudagar kaya di perbatasan kota Mekah. Ini saudagar, kalau ulun kisahkan kekayaannya pai hampir-hampir pian tu kada percaya. Amas ni baisi kada gram lagi, ton. Mun magun nyambat jua ha. Rumah ni 12 tingkat. Kucing naik ke atas gugur mati. Urang sugih. Jendilanya aja pai ribuan. Buruh membuka jendila tu ratusan. Mulai jam 6 buka jendila, jam 6 kamarian nyar tuntung. Nyar membukai. Menutupi, wah, malam aja lagi. Daripada sugihnya tuh. Motor ni kada buah lagi di hilir ampunnya. Cuman sayang disayang. Oi, bulikan kah, oi? An, ih, jar saurang bulik. Urang suruh dengarakan. Tarus kah? Oke lah, kalau begitu. Rupa-rupanya sayang disayang ini saudagar kaya, hidup dalam keadaan mewah, berlimpah ruah harta benda, namun disayangkan hidup dalam keadaan lumpuh. Sudah bertahun-tahun saudagar kaya ini pai lumpuh, menderita penyakit kelohongkong. Maka urang nang lumpuh ni pai diingun, digaduh apa, mambari muar cariwit bangat. Maka dasar mambari muar, bakamin diambi-ambin, bahira disasapuakan ka tawing. Ah, kada mambari muar lah. Cariwit bangat nang lumpuh ni. Nah, kadang-kadang di situlah pai ujian bini tu lawan istri tu setia kadanya. Apabila kita tu pai laki bini kurang-kurang sabar, itulah nang akan menjadi bahaya lawan kita. Akibat kita tanyaring suara pada laki, itulah nang membawa kita masuk ke dalam neraka. Jadi seandainya sampian tu pai ada tasalah lawan laki, ucapan kah tanyaring pada laki, lakasi pian minta ampun, minta maaf, minta rida lawan laki, supaya jangan terhalang kaina kita handak masuk surga. Maka urang lumpuh ni dasar cariwit. Rupa-rupanya ini saudagar kaya di waktu malam mimpi. Tamimpi saudagar kaya ini sembuh dari lumpuhnya berkat ziarah kubur Fatimah Az-Zahra. Di dalam mimpi, ziarah ke kubur Fatimah Az-Zahra, membaca Quran bahadiah, dan bersedekah ala kadarnya. Mimpi takajut, tabangunan, tatap ai saudagar kaya ni lumpuh. Manggarak anu bini, "Yang, Yang, Yang, bangun." Muyak, jar nang bini. "Yang, yang, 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 tatangah malam. Aku handak guring." "Nangapang, panting bangat kah? Handak nginum kah? Nah, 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 nginum nah." Aku manginumi. Lagi kah? Habisakan. Nah, ruku nah, ruku nah. Jan lagi sagarak-garak, nangapang, mana tangah malam. Jan lagi lah manggarak aku, nah guring nah. Nah, baruku nah. Panting bangat kah, jar nang bini. Mana tangah malam bagarak di urang. Aku, jar saudagar kaya, ding ai, hanyar tamimpi. Ikam ni, jar nang bini, mimpi ai tarus. Mana ada buktinya? Mana ada suah kana? Kada mimpi nitu pang, jar nang laki. Aku ni tamimpi sembuh dari kelumpuhanku berkat aku ziarah kubur Siti Fatimah Az-Zahra. Ujar nang bini, asal nyata haja nah, sigar nah. Ayo aku mambawanya. Di mana kuburannya ti? Kuburan Fatimah Az-Zahra. Jangankan ka kuburan, asal bujur-bujur haja ikam sembuh dari lumpuh. Atas nyiur aku jua. Sakit kapala pai binian tu jua satahun sudah. Ayo kada tarasa, kada sakit lah kapala. Ih, amun tuha ni urangnya masih anum. Aku, jar nang bini, nah asal ikam nyata aja sugih, apa, asal nyata aja sembuh. Aku nah banajar nah. Harta kekayaan kita ni nah kita bagi tiga. Sabahagian sagai di aku, sabahagian sagai ikam, sabahagian lagi kita hadiahkan lawan asbah tu nah, asbah nang kubur nah. Kaya apa? Aku jar nang laki, jangankan sabahagian, samuanya hadiahkan lawan si mati tu. Mun kaya itu jar nang bini, ayu ai. Kiau para pembantu rumah, ambil unta, ambil kuda, diisi dengan bermacam-macam barang makanan, duit jua. Tulak mencari kubur Fatimah Az-Zahra bersama pembantu. Sudagar kaya ni di atas kuda aja, nang bini sama di atas kuda bedua. Rupa-rupanya si pembantu ni kada tahu kuburan Fatimah Az-Zahra tu, kada tahu. Sudagar kaya tahu melalui mimpi bahwa Fatimah Az-Zahra itu adalah seorang wali Allah. Kan? Hati-hati kita. Kada tahu pada Siti Fatimah tu seorang wali Allah. Makanya kita mengenali wali itu, Pak, lebih susah, lebih sulit daripada mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang-kadang berupa pinda kaya urang gila, kada tahu pada wali. Macam-macam wali itu, Pak, macam jenisnya banyak. Jadi jar sudagar kaya, "Stop, stop, stop." Tuyat kuburannya tuh, kuburan Fatimah Az-Zahra. Turun pembantu dari kuda melihat, "Oma," jar si pembantu, "inilah kuburan urang wali." Yat, segala butul malaga ada. Nah, tuyat jinit dua kaping. Tanang ja sudagar. Suruh nang bini turun ikam. Baca Quran, hadiahkan untuk si mayit, lalu kaina kita basidakah anu si ahli waris. Nang bini pai setelah turun baca Quran, diniatakan dihadiahkan untuk si ahli mayit, balum tuntung pai badua, sudagar kaya sudah kawa baruku saurang. Malihat nang bini, "Ai, ai, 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 kawa sudah baruku saurang." Nah, jar nang laki, "Handak berapa kali malam ni?" "Eh, tanang dahulu, ni kubur, kubur. Jangan pandir nitu dahulu," jar nang bini. Jar nang bini, "Kita cari siapa asbahnya ni siapa? Fatimah Az-Zahra ni siapa asbahnya?" Ditakuni urang, siapa jar urang asbahnya nang jadi ahli waris? Tu jar urang. Kaina bila ada di atas kayu nang bagantung rumah kaya sarang karawai tu, ya tu. Dicarilah pai asbahnya, yaitu Muhammad As-Siddiq. Sampai ke punduk Muhammad As-Siddiq, bini sudagar handak mangatuk. "Jangan-jangan," jar nang laki, "kalu kutumbur. Ikam nyaman ai nang wagas lawas nini, aku nang hanyar sigar nini, kaya apa?" Lalu dikiau dari bawah. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Dik." "Iya." "Masuk," jar Siddiq. "Jalan mana?" jar sudagar kaya, "kami masuk." "Jalan barumahan." Masukan pai sudagar kaya beserta istrinya. "Napa garang," jar Siddiq, "habar tadi?" "Nah," jar sudagar kaya, "kami berterima kasih kepada ikam karena ikam selaku asbah, selaku waris Siti Fatimah Az-Zahra. Karena hajat kami ini kabul, kami ingin memberikan hadiah." Julung pai duit, angkat di unta. Homa, tuyukan duit ganal pada punduk. "Nah," jar Zainab, "iya nini kaya ini, di mana kita guring pacang?" Jar Siddiq, "Taguringi duit tu." Habis menyerahkan hadiah, sudagar kaya bulik. Muhammad Siddiq dengan Siti Zainab berunding. Han, painya urang susah ni pai. Mahir kada baduit, bingung jua manggunakan duit tu. Sagan napa duit nang kababanyakan nitu, ganal pada punduk tu kan. Ujar Muhammad Siddiq, "Kita ulahakan ka rumah kaya apa, Ding?" "Nah," jar Zainab, "bagus ai mun kita ulahakan rumah." Ujar Muhammad Sidik, kita jangan sagana-gana maulah rumah. Bubuka 80, panjang 800. Hanya urang nang kada tahu bahitung ni, baik apa kada tahu. Urang nang susah ni kada tahu bahitung. Ai, jar Jainab, kada papa nang berapa ukurannya. Nang penting, jar Jainab, ada sarang burungnya. Jar Sidik, burung napa gerang? Burung bubut. Burung bubut, urang burung walit. Siapa ada nang batukar sarang burung bubut? Asal sambat jua Jainab. Lalu kita ringkas riwayat, akhirnya Faiz Zainab dan Muhammad Sidik menjadi urang kaya berkat kubur Siti Fatimah Az-Zahra. Ditambah lagi dengan kekayaan, setiap hari semakin melimpah kekayaan Muhammad As-Siddiq. Karena bila urang baziarah ada hajat, nangapa hajat, ziarah ke kubur Siti Fatimah, hajatnya dikabulkan. Ada takisah, urangnya kuringan. Kada mau wagas kuring. Tuhuk bainta banyu, bainta banyu tawar kemana-mana, bakasai suntik, kada mau wagas. Lalu ada nang mamadahakan, jar urang, cuba-cuba pang batawakal, baziarah ka kubur Siti Fatimah Az-Zahra, baca Quran, bahadiahakan, kaina bari asbahnya tu duit berapa ka basidakah. Balum sampai ka rumah, pai sigar kuringan. Tahabar ada jua nang bisulan. Aku jah kada hakun tu pang baziarah ka kubur Siti Fatimah Zahra, kalu kaina syirik, tatuhanakan kaina ka situ. Ujar nang bini, urang beritaan, nang mana banajar anu Siti Fatimah, baca Quran, baca bahadiah, sigar bataran ikam ni. Kada maasi, kada manurut, kadanya syirik kah? Allah Subhanahu wa Ta'ala jua nang manyigahakan, cuma syaratnya banar ai. Ada tu pang. Akhirnya napa, pai? Nang bisulan ni babisul sabing pacah dua, tiga tumbuh. Kada manurut, akhirnya manurut jua, pai, akhirnya sembuh. Tahabar, pai, kemana-mana keramat kubur Siti Fatimah. Akhirnya Siti Fatimah, akhirnya Siti Zainab dan Muhammad As-Siddiq menjadi orang yang kaya. Dahulu waktu susah, uma pamakan ni Siti Zainab baisukan pucuk waluh, tanghari pucuk jawau, malam kangkung. Wayahini sugih, pamakan nang bergizi, nang bavitamin, kada balamak lah Zainab. Man, siapa? Muhammad Siddiq. Perubahan, pai. Makan urang nang bervitamin. Mun lagi dahulu lagi susah, nang kaya papancukan tah. Saw anum, saw mantah, buah rumbia. Bila imbah mamakan saminggu tahan kada siniraan. Bila bahira ka jamban batuhuk bakicing mahajan. Gugur langsung baburinik kaya batu pasahan. Londo aja kada sawat menjemba. Han lagi susah. Wahini pamakan, pai, saminggu iwak laut, saminggu iwak darat. Takana iwak laut tu, pai, tungkol, talang, macam-macam, iwak banyu. Takana iwak darat, biwak, tanggiling, hantam tarus. Ada babala-balang lah tahi. Akhirnya kita ringkas riwayat, Muhammad Siddiq dan Siti Zainab sudah menjadi orang kaya. Taingat dengan janji, apabila aku sudah menjadi orang kaya, anak yatim piatu, urang-urang tuha jumbo, semuanya dijamin, ditampung, digaji, disuruh baibadah aja lagi. Sesuai dengan janji dilaksanakan oleh Muhammad As-Siddiq. Takisah Muhammad As-Siddiq di waktu malam. Besok hari raya, besok bulan puasa, jar Muhammad Siddiq, "Ding Zainab, besok hari raya, besok bulan puasa, Aku handak melaksanakan ibadah puasa. Tolong kaina sahur, garak kaina aku, kalau-kalau kaina aku kada ingat bangun. Oke lah begitu. Rupa-rupanya di waktu malam Siti Zainab lupa dengan pesan Muhammad As-Siddiq. Siang hari jam 4.30 subuh hanyar kaganangan. Astagfirullahaladzim. Kada kaganangan manggarak laki bapasan handak puasa isuk basahur. Dijanguk ulih Zainab. Rupanya Muhammad Siddiq waktu berdoa duduk. Di waktu Muhammad Siddiq berdoa, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Tuhanku, jika seandainya harta melimpah kekayaan ini akan menjadi takwa kepadamu, ya Allah, maka jadikanlah kami orang yang bersyukur. Dan jika seandainya harta kekayaan yang banyak ini akan membawa mudarat, maka sampaikanlah, kasipkanlah umurku sampai di sini." Di waktu memusut tangan ke muha, rupanya Allah Subhanahu wa Ta'ala mengabulkan permintaan Muhammad As-Siddiq, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Datang Siti Zainab memeriksa, takajut. Dikira Siti Zainab, Muhammad Siddiq masih haja berdoa. Karena tangan Siddiq tetap angkat. Mata Muhammad Siddiq masih terbelalak terbuka. Tetapi ada kejanggalan, ada keanehan. Air mata Muhammad Siddiq terus bercucuran mengeluar. Di situlah menjadikan sebuah judul kisah, Terurai Air Mata Kasih di Akhir Hayat. Sampai kepada judul, maka berakhirlah pertemuan malam hari ini. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Ulun akhiri dengan ucapan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.